Well, nos tin full swing, nos tin un luna ku ta e último luna di aña, ku nos ta basta druk. Nos mes a hinka aktividatnan extra, esei ta bayendo hopi bon. Por ehèmpel, nos e aña aki nos tin asta ku nos sera ayaka, dus bin ku e reyenonan kla for kas, i kada hende por traha nan ayaka, un grupo chikitu, pero el a bai hopi leuk mes. I asina tambe nos tin hopi aktividatnan extra, di kual, por ehèmpel, awe nochi mes nos tambe tin un bingo, pero e dress code ta pijama di Pasku, dus tur hende ta bai bin bistí na pijama di Pasku, ku ta algu diferente, parti atardi, di 5 or pa 7 or i mei, i e premio awe nochi tur tiki mas grandi, i kombiná ku tiki snacks, dus e bai ta full un otro ambiente, dus hopi dushi tambe. Tambe nos tin a lanta último dianan aki un grupo di ku nos ta yama Kibrahacha Boys. Ta un grupo di miembronan ku kada un bin ku un instrumento for kas i nan a forma un banda, di kual el a bira un éksito rotundo. Pa djaranson awo nos lo boutisá nan, nan lo haña nan t-shirt i komo meta nos tin pa bai diferente kas di ansiano i bai ku nos grupo i pa nan bai kanta pa nan. Un grupo tremendamente bon. Mi mes ta super proud di por mira, nan ta trese hopi alegria pa nos, nan ta toka dos biaha pa siman na Kibrahacha i tur hende ta gusta nan mas hopi mes. Tambe nos tin un proyekto kaminda ku nos a haña dos hende di afó ku a bin yuda nos. Miembronan a pinta riba canvas, despues nan a traha un mural, esei tambe pa otro siman nos ta bai hasi apertura ofisial di mural, ku ta otro banda di e edifisio di Kibrahacha, ku tambe ta hopi bunita. Dus esei tambe ta un proyekto ku na fin di aña a hasié i nos ta hopi kontentu ku esei. Tambe pa djasabra dia 13, si bo no haya bo karchi ainda pa bai Juan Luis Guerra, no da nada, nos tambe tin nos konsierto akinan. Konsierto ta konsierto di kuarta, kombiná ku kanshonnan di Pasku. Ta nos mes miembronan ku henter aña a train i djasabra awor nan ta bai mustra tur loke ku nan a siña durante aña i tambe nos tin diferente di nos miembronan ku ta kantante i ta bai deleitá e públiko. Ta e no ta pa miembro so, e ta pa tur hende, dus si bo no tin nada di hasi, bo por pasa akinan, e ta di 6 or pa 8 or i bo gosa un tiki di e músika masha bunita mes di Pasku. Dia 19 ta e último aktividat? Si, nos lo sera dia 19 ku nos famoso Kerstlunch, esei ta bai ta na Renaissance Hotel. Tambe nos ta konta ku mas o ménos 250 persona i nan ta e dia último ku nos ta bai sera semper ku nos fiesta di kustumber i nos ta kla pa habri bèk dia 6 di yanüari.